Hnub no peb mus noj tshoob lawm, tsis muaj Hmoob li. Peb noj twb noj tas lawm, tshuav npaum no diam. Noj tau ib ce kaum me me xwb, tsis muaj neeg li. Hmoob tsawg tsawg, noj tsis tau, tsis tau Hmoob coob noj tsis tas, nqaij tshuav ntau li ntau xwb. Peb mus noj puag tom teb chaws Tiaj Tsawb, tsis coob li, tsis lom zem. Thaum no twb 11 teev lawm, tsis muaj Hmoob li, ob tug nram no. Ces ib pliag lawv noj tas lawv pum tua tej tus ntxiv xwb lauj. Lawv mus noj pem teb chaws Puam Hab, ho peb noj tom Tiaj Tsawb nawb. Ces ib ntsis hab lawv uas los hab coob hauv ces los tshuav no, tseem tshuav, qhov no tshuav yim rooj lawm, tsis pom me ntsis ntawm no xwb os. Peb rau nram lub qab khav no ib qab khav puv nkaus lawm. Peb rau twb tsis ntau 50 rooj tab sis twb tsis muaj Hmoob li, Hmoob tsawg tsawg, muaj covid ces tsis muaj neeg tuaj li, lawv twb los tsis pub peb noj li. Yog leej twg pom no mas ho pab tsa taub tes, pab đăng ký rau kuv, ho pab txhawb nqa thiab. Peb mus noj tshoob ces tsis lom zem li hnub no. Nyob zoo.